chagu chut lum ko kamal we ko kamal telonga chagu jojal garamam telkwanga telpiu belto chadak pa kon ramamane leran balinga jan gwasame kume South Sudan charges de ke petroleum charge yospin ke cook de charge yospin ko koradan to kare which ka Sudan shala the honorable makoi ke minister alaran information malaria lat ka kume shala do na ala kume shala do kashanga diech ala crude oil man la dung South Sudan ki liedan jere we ke South Sudan cha jen ka $4 la kwa ka barrel kel che ka jen barrel dollar ka barrel kel lo ntam mo ko kuma mo ko ke barrel kel gwada la kwa katina wala ja ko $4 antam che ka jen barrel dollar ka ki koran keen security to ka Sudan ajan ma jak ko jaska ko bopin la ramla Läär let ki information minister ne makwe yala do ne la kampanten konten la liet bananan ka re wike South Sudan gwadan chaja nan ka Sudan bawaka Red Sea ke gwadan ba ko captain wachi na tik dwal ka benin wini ko den andara ko ka jat ko to korte tin rewi ka Sudan shawano mo jenda nen jak cook petroleum ka ki oil ki crude oil jena jako to bopin ki be jen ka kore la ko gaja la $4 la ko ka barrel kel chele luni pin ni ga jen badak bene ka jen baro antama ka jen gwasma antama makko kran lo ko ga jen jas kwal ko neti la lela no she ne je ke ba cook ba je barani jo ba ko yul chub na dom chirano jen baro dong da jen baro wi de ke da jen bakel bo na lo she cook de en jate ben pinyan tama re which ka South Sudan na me ala koran to re wi ka Sudan tene de ala contractory ke kampanten konen ko ka lieeth South Sudan chicken cook de chicken jabe pin ka jan gwasame like international market la crude oil take jan badak dollar Canadian chala bo kan South Sudan ba la chojanan chine ken je chu ke ja re wich ka Sudan ka gwade dan kan korkan na welong chala ran liedien kan ji South Sudan la okula nan ka rewi Sudan awa cook de no walte yo to $4 Canadian antama ko ka je ka yo jandang baro dollar a weapon shikaman chala da ne ko na lat kuma ke jukuma tala ji South Sudan wo chi cha cook dan cha kon force ke cha kon jako to bane liedan bane jo kok ke yure tot ko mo kono lok te amdu dan be ko no mo jen dan chalat michikan yo no to ba liet ba de kok ka peng mo tot wala kampan la kana be kan ban ko no no mo jen le dan chalat ma koy ci liet ko gli chopin kwa kunyo dong kwa dan ukoro to mo ba nyok lu nyal nyok ka jen gwasman ta ma ci kor Sudan she lieeth dan la lieeth South Sudan ci cook de she jiak jenda na ci to na me ka business company tin ko nan ko ka crude oil chicken lieeth South Sudan chicken cook de chicken yotpin la minister makoy le chelar nena la minister petroleum chaje jogo nena la lieeth bintew المنتري ويك بنتيو تونغمي واجن دانا باكوك جن يكون South Sudan لات la lieeth teka palosha wa belief ko tera drop wa lieeth teka bintew ajan dana ba ko ka jan gwasamanan ajan dana chala dakan la minister la road and bridge
shalat bono na wo ba duo ba jalat mijian ka bintiu awo ka gogreal abena ka pagak abene kujame ko de lieeth danen be an pagak me jen pagak be ka Ethiopia ke pagak ke chalel be ka pagak wa de charm de jerialeka ko de lieeth de jenang kaja ko dong de ko de jaben jaga jawe ko kan dupten kontin yar ke lieeth South Sudan o ba ja ko gwa o dup chicken let do be ki Ethiopia do bo ka Sudan wala jan gwa do be Ethiopia chalet ke dup ko ken charam dan let ke minister dung da dom ne ke dung ne kon lat ke chare ken minister kon let ke petroleum wa de let kel ko ba bentiu ba ma turun kontin nang ke jadra ke de ko to ko mlat ke na mo mishalat chala de kon lieeth mo de ne jakulo ti gwada danan cha dubata cha gar yala katan man chikan nyokole ni na wa cha evacuation ba cha la ko de ke bintiu ka do wo ko bintiu bu ko gogrel ko de jalat ka kuki ko dan to ko dong mi ko che ko mu we tar do mo dong de do de nang rar ka je de lieeth de nang re hu mi ko de janang ke pagag road jeno de jalat de lieeth mo de je ko nyoko min nang je re wech ke de Djibouti ka do be ke pagag na me kel machalat ko de lieeth de jenong kare wech Ethiopia na mo kel medong cha guje keno bare leka ko de lieeth de jangol pet de duob de pet ko de jat de nyoko mu woke je ka duob ko Sudani de non ke Ethiopia ko fujeme jen ler dan inshallah de South Sudan na me biya tekamal